Shalom, selamat kita bertemu kembali dalam kebaktian kita, kebaktian bagi Gereja BEM Bandar Bintulu. Dan buat masa ini kita masih kekal dalam sistem ataupun dalam kaedah kebaktian secara atas talian. Untuk makluman rakan-rakan sidang gereja, sudah setahun pandemik COVID-19 telah melanda Malaysia dan kita masih melaluinya dengan keadaan yang tenang, dengan keadaan yang tabah, dan kita menyatakan kesyukuran dan terima kasih kepada Tuhan kita, Tuhan Yesus, kerana memberikan kita, anak-anaknya, kekuatan luar biasa, kemampuan, ketenangan untuk menghadapi cabaran ini. Dan bagi teman-teman dan bagi rakan-rakan di rumah pada pagi ini, kita terus mendoakan bahawa kita sentiasa dilindungi, sentiasa dipelihara, dan Tuhan sentiasa memberkati kehidupan kita pada setiap hari, walaupun dalam keadaan yang tidak menentu ini. Saya percaya setiap keluarga yang ada di rumah masing-masing sudah pun membuka gereja kecil masing-masing. Tapi inilah satu keunikan, satu keadaan yang istimewa yang Tuhan Yesus telah lakukan bagi kita, iaitu menterjemahkan rumah-rumah kita menjadi gereja-gereja kecil, dan kita mohon agar setiap keluarga sentiasa mencari masa untuk datang kepadanya. Dan pada pagi ini, lagi sekali saya menyatakan kesyukuran kepada Tuhan kerana pada pagi ini kita akan memuji dan menyembah Tuhan. Kita akan mendengar firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Pastor Silam, dan biarlah hari ini menjadi satu hari yang istimewa, khasnya dalam kita mengenang kembali satu tahun yang kita telah lalui, dan kita tidak sedar masa telah berlalu dengan begitu pantas. Tapi kita masih berada di sini kerana kekuatan yang Tuhan berikan kepada kita. Jadi nasihat saya bukan saja untuk anda, tapi juga untuk diri saya, agar kita terus teguh, terus setia, terus sentiasa mencari Tuhan dalam hidup, terus menjadikan Tuhan Yesus fokus utama dalam kehidupan kita. Dan sebelum kita memulakan ibadah kita, praise and worship, dan juga perkongsian firman, mari kita sama-sama berdoa, dan saya akan pimpin anda dalam doa. Mari kita tundukkan kepala dan kita berdoa. Ya, haleluya Bapa kami di syurga, Bapa yang kami sembah, Bapa yang kami puji. Kami mengucapkan terima kasih kepada Engkau Tuhan, kerana sepanjang minggu yang sudah Tuhan, Engkau telah bersama dengan kami. Engkau telah memberi kami kekuatan dan kemampuan Tuhan untuk menghadapi hari-hari yang kami telah lalui Tuhan, maupun dalam urusan kerja kami, maupun dalam urusan keluarga kami Tuhan. Dan kami juga menyatakan kesyukuran kami kepada Engkau Tuhan. Tanpa kami menyedari Tuhan, isu pandemik COVID-19 ini sudah pun lebih kurang setahun kami alami, tapi kami tidak gentar Tuhan, kami tidak risau Tuhan, kerana Engkau bersama dengan kami Tuhan. Kami tahu Tuhan, Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Engkau adalah sumber kekuatan kami, sumber pengharapan kami, dan pada setiap hari dalam kehidupan kami Tuhan, kami mencari Engkau, agar Engkaulah yang menjadi pelindung kami dan pemelihara kami. Dan pada pagi ini Tuhan, kami menyerahkan ibadah online kami ke tangan Engkau Tuhan. Kami menyerahkan anak-anak kami yang terlibat dalam praise and worship, anak-anak kami yang bermain muzik ke tangan Engkau Tuhan, agar dalam keadaan ini pun Engkau telah menggunakan mereka secara luar biasa. Dan kami sangat bersyukur untuk ini Tuhan. Dan pada pagi ini juga Tuhan, kami akan mendengar firman-Mu Tuhan. Engkau akan menggunakan hamba-Mu Pastor Silam untuk berbicara mengikut kehendak Engkau Tuhan. Kami bersyukur Tuhan untuk keadaan ini, dan kami bersyukur Tuhan untuk masa yang Engkau telah berikan kepada kami untuk berkumpul di rumah masing-masing dalam satu hati, dalam satu iman, mencari Engkau dalam kehidupan kami Tuhan. Biarlah seluruh ibadah ini kami letakkan di kaki kayu salib-Mu Tuhan, dan biarlah rencana-Mu terjadi pada pagi ini. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa. Okey, puji Tuhan, dan bahagian seterusnya kami serahkan kepada tim Praise and Worship. Okey, thank you. Shalom jemaat Tuhan.
Mari kita bersyukur pada pagi hari ini. Kita agungkan Dia, kita sembah Dia, bahwa setiap hati kita, jiwa kita, kekuatan kita, Tuhan hadir di tengah kita. Haleluya. Sorakan Tuhan Raja. Tuhan Raja Maha Besar. Mari datang menyembah Dia. Tuhan Raja, Tuhan Raja Maha Besar. Mari datang menyembah Dia. Dia pencipta dunia ini, yang membentuk gunung-gunung. Kehadirannya datanglah, mari bersyukur padanya. Dengan bersuka bernyanyilah, Dia batu keselamatan, puji dan Tuhan Raja Maha Besar. Haleluya. Katakan Tuhan Raja Maha Besar. Tuhan Raja Maha Besar. Mari datang menyembah Dia. Tuhan Raja Maha Besar. Mari datang menyembah Dia. Dia pencipta dunia ini, yang membentuk gunung-gunung. Kehadirannya
bandingkan perbuatannya yang heran. Tak ada kerajaannya yang besar tak akan tergoyahkan. Semua musuh pun gemetar mendengar namamu Tuhan, sorak kemenangan. Sungguh tak tertandingi, tak ada yang setara denganmu. Hanya Yesus Tuhanlah yang terhebat, jauh melebihi dari penguasa di dunia. Kerajaanmu kekal. Oh, yeah. Haleluya. Yes, Lord. Sungguh Engkau tak tertandingi Tuhan. Tidak ada yang setara dengan kekuatan-Mu. Hanya Yesus yang terhebat dan yang termegah. Amin. Come on. Sungguh tak tertandingi, tak ada yang setara denganmu. Hanya Yesus Tuhanlah yang terhebat, jauh melebihi dari penguasa di dunia. Hanya kerajaanmu kekal. Sungguh tak tertandingi, tak ada yang setara denganmu. Hanya Yesus Tuhanlah yang terhebat, jauh melebihi dari penguasa di dunia. Kerajaanmu kekal. Yeah. Haleluya Tuhan. Haleluya. Selamanya. Pujilah namamu Yesus, kekal dan tetap untuk selama-lamanya. Amin. Tuhan Yesus, tidak ada nama lain yang kami sanjung dan sembah selain daripada Engkau Bapa. Engkau baik, Engkau sungguh baik dalam kehidupan kami, dan Engkau Tuhan yang sempurna dalam rencangan-Mu, dalam rencana-Mu dan karya-Mu Tuhan. Kami serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Haleluya. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam
pujian kami Tuhan, atas penyembahan yang keluar dari hati kami pada hari ini Tuhan. Biarlah semua yang kami bawa ini Yesus adalah yang menyenangkan hati-Mu, korban yang menyenangkan Engkau Tuhan. Haleluya Yesus, pujilah nama-Mu Tuhan. Haleluya. Sekali lagi, salam dan selamat pagi jemaat Tuhan yang dikasihi dalam kasih Tuhan kita Yesus Kristus. Sekali lagi kita bertemu pada pagi ini, di mana sekali lagi kita bertemu, di mana kita bertemu secara online ataupun di atas talian. Jadi jemaat Tuhan yang dikasihi dalam kasih Tuhan kita Yesus Kristus, setelah kita melalui tahun ini, setelah kita melalui hari-hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, dan apa yang kita alami, apa yang kita rasakan, pastinya berkat Tuhan itu, kesetiaan Tuhan itu, bagaimana Tuhan itu memelihara keluarga kita, pribadi kita, sungguh luar biasa yang telah kita alami. Jemaat Tuhan yang dikasihi, mari kita membuka firman Tuhan yang akan kita lihat bersama-sama di dalam Yosua 1 ayat 6. Kita melihat sekali lagi Yosua 1 ayat 6. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu, sebab engkaulah yang akan memimpin bangsa ini memiliki negeri yang kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Sekali lagi, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu, sebab engkau yang akan memimpin bangsa ini memiliki negeri ini yang kujanjikan dengan sumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Jemaat Tuhan, firman Tuhan ini yang akan kita lihat pada hari ini. Jadi saya akan membawa kita untuk melihat daripada kitab Yosua ini. Ada banyak kebenaran-kebenaran rohani yang kita belajar daripada apabila kita mengikuti kisah daripada kitab ini. Namun pada hari ini, pada pagi ini, kita sama-sama belajar ada 3 perkara ataupun 3 kebenaran rohani dalam kitab Yosua yang akan kita belajar. Tuhan mengingatkan kepada Yosua untuk meneguhkan dan menguatkan hatinya di dalam dia memimpin suku Israel untuk masuk ke tanah Kanaan ataupun tanah perjanjian. Hal ini bukan hanya supaya Yosua berusaha sekuat tenaga untuk satu tujuan yang belum pasti, tetapi Tuhan menyuruh Yosua kerana ada dasar janji Tuhan yang diberikan kepada suku ataupun bangsa Israel ketika itu. Jemaat Tuhan yang dikasihi, pada hari ini kita akan mempelajari ataupun merenungkan dan akan melihat bagaimana Yosua menjadi teladan pemimpin yang akan membawa suku Israel untuk masuk ke tanah Kanaan. Pada minggu ini kita akan melihat pesan ataupun apa janji Tuhan yang dia berikan kepada bangsa Israel ketika itu. Namun mari kita lihat sedikit daripada bagaimana karakter ataupun bagaimana seorang pemimpin itu yang menjadi seorang pemimpin yang membawa satu suku untuk masuk ke tanah Kanaan. Yang pertama dimulai dari sikap pemimpin yang takut akan Tuhan ataupun percaya sungguh kepada Allah. Yang kedua adalah selalu mengingatkan akan karya ataupun perbuatan Allah yang besar dalam hidupnya. Dan yang ketiga, berani menyatakan kebenaran
dan tidak berkompromi dengan dosa. Dan yang terakhir yaitu memiliki ketetapan hati dan pastinya yang berkenan kepada Allah. Jadi jemaat Tuhan yang dikasihi, bagaimana dengan kita pada hari ini? Bagaimana Anda dan saya pada hari ini? Kita seharusnya menyadari bahawa Allah memilih dan mengutus kita untuk menjadi pribadi, untuk menjadi pribadi yang membawa kebenaran sesuai dengan firman-Nya. Meskipun tantangan yang kita hadapi begitu besar dan tidak bersahabat dengan kita, dan selain itu, apakah kita tetap setia menjadi pribadi ataupun menjadi pemimpin yang membawa pembaharuan bagi keluarga kita, orang-orang yang ada di sekeliling kita ataupun di tempat kerja kita? Jadi kita melihat bagaimana daripada kisah Yosua tadi. Mari kita melihat sedikit daripada latar belakang Yosua ini. Setelah kematian Musa, Yosua menjadi pemimpin bangsa Israel. Tentunya hal ini bukanlah menjadi satu tanggungjawab yang ringan bagi Yosua. Jadi Musa adalah pemimpin yang sangat dihormati oleh suku Israel ataupun bangsa Israel. Musa lah yang memimpin bangsa Israel keluar dari tanah Mesir. Dan lewat Musa juga bangsa Israel mendapat hukum Taurat. Okey? Jadi yang kita lihat di sini, apakah Yosua dapat memiliki karisma ataupun apakah Joshua memiliki daya tarikan kepimpinan yang sama seperti Musa di mata bangsa Israel ataupun suku Israel? Apalagi Yosua sangat mengerti akan karakter ataupun mengerti akan sifat daripada suku Israel yang tentunya keras kepala, degil, ataupun tidak mahu menurut perintah ataupun tidak mau mendengar kata-kata ketika itu. Dan kadang-kadang mereka memberontak kepada ataupun terhadap Musa. Jadi itulah sebabnya Tuhan sendiri yang memberi pesan-pesan kepada Yosua ketika itu. Kita melihat daripada pembacaan kita sebentar tadi, di mana dikatakan, kuatkanlah, teguhkanlah hatimu, sebab engkau yang akan memimpin bangsa ini untuk memiliki negeri yang kujanjikan dengan sumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Daripada Yosua 1 ayat 6 tadi. Jadi jemaat Tuhan yang dikasihi, pada hari ini kita akan melihat 3 kebenaran rohani dalam kitab Yosua yang akan kita belajar. Yang pertama adalah Allah memenuhi dan memelihara janjinya. Itu yang pertama yang akan kita lihat. Dan yang kedua adalah kitab Taurat itu harus dibaca siang dan malam. Dan yang terakhir yang akan kita lihat nanti adalah janji kesetiaan Tuhan itu. Mari kita melihat hal yang pertama di dalam 3 kebenaran rohani di dalam kitab Yosua yang kita belajar pada pagi ini. Yang pertama adalah Allah memenuhi dan memelihara janjinya. Allah memenuhi dan memelihara janjinya. Tuhan memulai dengan mengingatkan Yosua janjinya kepada bangsa Israel, yaitu janji mengenai tanah Kanaan. Di dalam Yosua pasal 21 ayat 43 dan juga hingga 45 menjadi satu bukti janji Allah kepada bangsa Israel mengenai tanah Kanaan. Allah tidak hanya memberikan tanah Kanaan kepada bangsa Israel, tetapi Allah juga memberi keamanan kepada suku Israel sehingga bangsa ini dapat mendiami tanah tersebut dengan tenang, dan Allah melindungi umatnya dari segala ancaman daripada musuh.
Dan juga yang seterusnya yang kita lihat daripada Allah memenuhi dan juga memelihara janjinya, yaitu janji kemenangan. Jadi apabila kita membaca daripada kitab Yosua ini, ada banyak perkara yang kita belajar. Namun pada hari ini saya hanya membawa kita di dalam satu di mana akan janji kemenangan itu, janji kemenangan yang dijanjikan Allah kepada suku bangsa Israel, yaitu di mana Allah beri perintah kepada Yosua untuk mengelilingi yaitu kota Yeriko sebanyak 7 kali. Ya, di dalam firman Tuhan ini, di mana kita melihat daripada bagaimana Yosua telah mengelilingi kota itu, mengelilingi kota Yeriko. Allah hanya meminta Yosua untuk mengelilingi tembok itu tanpa melawan atau membawa senjata. Maka tembok itu runtuh, dan ini membuktikan betapa besarnya kuasa Allah itu, dan Allah tetap menepati janjinya untuk melindungi umatnya daripada ancaman musuh. Allah tidak pernah lalai ataupun Allah tidak pernah lupa dengan janjinya untuk memelihara umatnya. Demikianlah yang terjadi terhadap suku Israel ketika mereka memasuki tanah Kanaan. Jadi jemaat Tuhan yang dikasihi, Allah menggenapi janjinya pada saat bangsa Israel dipimpin oleh Yosua untuk masuk ke tanah Kanaan. Jadi Yosua membawa bangsa Israel masuk ke tanah perjanjian dan menaklukinya serta membagi-bagikannya kepada setiap suku kepada setiap bangsa Israel ketika itu. Demikianlah janji Allah untuk mereka miliki dan juga menjadi tanah milik pusaka suku Israel ketika itu. Dan sebagai orang yang menerima janji-janji tersebut, kita harus percaya dan beriman bahwa semua yang akan terjadi, dan pastinya apabila kita menyerahkan juga mendengar dan mengikuti perintah daripada Tuhan itu, pastinya Tuhan akan memenuhi dan menggenapi janjinya untuk memelihara suku Israel dan bahkan untuk kita pada saat ini. Jadi itu hal yang pertama yang kita lihat pada pagi ini. Jemaat Tuhan, dimanapun kita berada pada hari ini. Hal yang kedua yang akan kita lihat, yaitu kitab Taurat itu harus dibaca siang dan malam. Merenungkan firman Tuhan itu di sini memiliki arti, yaitu mempelajari dan juga mengulangi firman Tuhan itu. Setelah kita memiliki disiplin untuk membaca firman Tuhan, saatnya firman Tuhan tersebut menjadi nyata dalam hidup kita dengan mempelajari dan diterapkan sebagai petunjuk hidup kita. Jadi di dalam Kolose pasal 3 ayat 16 mengatakan, hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, dan sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Artinya dari merenungkan adalah untuk memperkatakan firman dengan mulut kita sendiri adalah bahagian yang penting yang perlu kita terapkan di dalam kehidupan kita. Itulah fungsinya firman Tuhan seperti yang Paulus ajarkan kepada Timotius. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Jadi, jemaat Tuhan yang dikasihi, kuncinya
keberhasilan kita bukan kerana diri kita sendiri yang pintar ataupun bijaksana, namun melainkan kerana firman Tuhanlah yang membuat kita menjadi pintar ataupun bijaksana. Sehingga lewat firman Tuhan kita akan berhasil dalam kehidupan kita. Perkatakanlah firman Tuhan itu dalam kehidupan kita. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini. Di dalam Yosua 1 ayat 8 kita boleh melihat di situ, dan langkah yang harus diambil terhadap firman Tuhan. Ini yang diajar oleh Yosua ataupun yang diajar oleh Yosua kepada suku Israel adalah untuk memperkatakan firman Tuhan. Firman Tuhan hanya dapat diperkatakan pada saat kita membaca ataupun sudah mendengar sebelumnya. Pesan Tuhan kepada Yosua adalah agar tidak lupa untuk membaca dan juga untuk terus memperkatakan firman Tuhan itu. Jadi sebelum kita dapat mengalami Tuhan, kita harus memiliki disiplin untuk membaca firman Tuhan. Ingatlah bahawa iman kita akan bertumbuh lewat firman Tuhan yang kita baca. Jadi itu hal yang kedua yang kita belajar pada hari ini, di mana firman Allah telah memberi perintah kepada Yosua supaya suku Israel sentiasa membaca firman Tuhan itu ataupun Taurat Tuhan itu siang dan malam. Demikian jugalah dengan kita yang ada pada saat ini. Di saat kita mengalami situasi tidak dapat berjalan ke mana-mana akibat daripada pandemik COVID-19 ini, luangkanlah masa kita untuk membaca firman Tuhan. Jadi, saudara, hal yang ketiga yang akan kita belajar pada hari ini adalah janji kesetiaan Tuhan. Hanya dengan adanya janji Tuhan, maka Yosua dapat menguatkan dan juga meneguhkan hatinya. Dengan kata lain, Yosua diminta untuk percaya pada janji Tuhan, jangan sampai menyerah dengan keadaan yang ada. Dan hal ini dibuktikan sendiri oleh Yosua di akhir hidupnya. Kita boleh melihat dalam Yosua 23 ayat 14 di situ. Lalu, jemaat Tuhan, bagaimana dengan kita? Bagaimana dengan keadaan kita? Jika Yosua mendapat janji Tuhan mengenai tanah Kanaan secara fisik, maka kita orang yang percaya yang sudah ditebus oleh darah Yesus menerima janji yang jauh lebih luar biasa. Alkitab kita penuh dengan janji-janji Tuhan, bukan saja secara fisik, tetapi juga janji akan kehidupan yang kekal. Di dalam Yohanes 3 ayat 16 kita boleh melihat ini menjadi rujukan kita. Bahkan janji tersebut sudah digenapi oleh Yesus di kayu salib untuk menebus kita, untuk membawa kita kepada jalan kebenaran akan kehidupan yang kekal. Ingatlah bahawa kita dapat kuat dan teguh bukan kerana kekuatan kita sendiri, tetapi kerana Roh Allah lah yang ada di dalam kita. Memang Tuhan sudah memberikan janjinya kepada Yosua dan bangsa Israel, tetapi janji tersebut harus diterima oleh bangsa Israel melewati suatu proses yang cukup panjang dan sulit. Bahkan mereka melewati peperangan untuk menakluki tanah Kanaan. Itu menjadi satu bukti betapa luar biasanya Tuhan memelihara suku Israel ketika itu. Demikian juga dengan kita pada hari ini. Melewati apapun yang kita alami, situasi apapun yang kita hadapi, ingat janji pemeliharaan Tuhan itu untuk kita, untuk keluarga kita, untuk melewati segala apa yang ada. Jadi, jemaat Tuhan yang dikasihi, sebagai kesimpulan untuk kita lihat pada hari ini, mari kita lihat, kita dapat saksikan bagaimana Allah memenuhi dan memelihara janjinya bagi kita. Dan janji kesetiaan Tuhan itu kita dapat nikmati lewat daripada kehidupan kita pada hari ini.
firman Tuhan memberikan kita peringatan pada hari ini supaya yang pertama, kuatkanlah dan teguhkanlah hati kita di dalam kita melewati hari-hari yang kita alami. Dan yang kedua, biarlah kita bertindak berhati-hati sesuai dengan firman Tuhan yang kita dengar. Dan yang ketiga, perkatakanlah firman Tuhan itu. Dan yang keempat, renungkanlah firman Tuhan itu. Dan yang pasti, Tuhan akan menyertai setiap langkah kita dimanapun kita melangkah. Jadi bertindaklah hati-hati sesuai dengan firman Tuhan. Perkatakanlah firman Tuhan itu menurut kehendak Allah. Jadi milikilah iman atas dasar firman Tuhan. Percayalah akan janji Tuhan. Dan alamilah suatu pembaharuan di dalam kehidupan kita, pribadi kita dan juga keluarga kita. Jadi jemaat Tuhan yang dikasihi, mari kita datang pada Tuhan. Terima kasih Bapa, kami telah mendengar daripada firman-Mu pada hari ini yang mengajar kami tentang bagaimana Allah memenuhi dan juga memelihara janjinya. Dan juga yang mengajar kami supaya kami sentiasa membaca firman-Mu siang dan malam. Dan juga yang telah mengajar kami tentang kesetiaan Engkau di dalam kehidupan kami Bapa. Terima kasih Tuhan, Engkau terus memberkati khususnya jemaat-Mu yang ada di BIM Bandar Bintulu Bahasa Malaysia ini Bapa. Berkati dalam usaha yang mereka lakukan, pekerjaan yang mereka lakukan, keluarga mereka, masa depan mereka, dan anak-anak mereka yang bersekolah ya Bapa. Engkau terus memberkati Bapa. Biarlah melalui persekutuan kami, biar melalui apa yang kami belajar, itu akan menjadi satu bukti. Itu akan menjadikan kami menjadi pribadi yang takut akan Tuhan. Dan yang pastinya keselamatan itu apabila kami menyerahkan kepada Engkau Bapa, keselamatan kami akan ada di dalam Engkau ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Berkati kami dengan kuasa darah-Mu yang kudus. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Jemaat Tuhan, firman Tuhan sampai di sini. Tuhan Yesus memberkati.